Hello guys, salam sugun rong na ani ketal video wa tini hingke seti godok sanai ang seti pui pakya ani ojagani seti nyo moduna seti sema o kai mani angka takla hingke sasanai tah boso kai sapanya seti kubang make eru hingke godok sana ni hini nyai ang ojaga moso ketang kisa rika ka kangrong thaisa aluk thaisa hingke kono nugi makana ojaga wo moso ketang hingke ang bisi kubang riya seti yo hingke kelas to hingke banda khiklai renai banda rok rikai belai motomo seti godok rogo khangrai rok tongkai bothogo finally guys na oro nugi makhana seti godok box hawi rikha angka ro kutubui tongo angka boti kisa bangai thangka kokrei happen ma puran chena seti rok doi munya belamani baginai angkisa boti kebang khana rokha dasaka seti ni sian khairai ro hingke ang hingke sian khairai ang kotok khai ro happen munui thango hingke na oro nugi makhana ni seti godok sap thogjak seti godok ro comment khaisadi khangrai ro lati rok tonghanbai kutai bro thogo happen tabukle bor khangrai rok mane ba aro ro nai kari diba hingke ani godok musu munkha hingke angorbo banda khikla hingke finally guys angoro banda khikla rika angka bodite kisa ran mani pore hingke ang monokari wori sinai hingke monokari mani pore thanda angka hingke ang godong nai hingke ene rong nai tuni ani video so sak jura tei sajaka ka like share comment subscribe khanya tapok di hingke ene ni ani seti godok bahai nangja comment bokhai sadi hingke guys na rogoro nugi makhana ang mui godok bai kha iko norok nukhna ani sutui pura kahma ka muni thango kotok kari phano hingke angka angoro mui godok bai ben pore ang hani hai pias keteng khiklai rifika hingke sabo mui godok ma haike pias keteng rok khiklai sakai thogjak ang hingkai thogjago hingke norok bai spon saya ko hingke sainai di moto mongo guys na rogoro nugi makhana ang mai mui rok sangmani pore iko hani hai tesa karayo sini butui yogu tongo sini no yogu tongo tamni bago yok male urum ni laddu salami sanai urum ni laddu khanya ni hinda hingke oro ang pula no urum ni laddu khanya ni bagai sini no yokha yok man pore ke lebu buti kisa khiklai rekha hingke lebu buti tamni bagai ri himalaya sung sini hingke belanya kutui he di bangka man bagai lebu buti bu kisa rekha tang himalaya lebu hingke kisa khasil rok tamni bagai ne rosa auto sakhang kamni bagai ne lebu bore khata hingke ang tabo jaga muri khiklai rekhai hingke guys ang muri no tabo jai khe kol nai baksa nango baksa nangya hingke saya hingka mon bagone bebang no phonangna nango hingka aro no makhana ani muri ang jai khe kol khai kono no makhana bebang no nangbai kha hingka so finally ang tabo hingke muri no kari ne laddu sramai tongo ko kaisa sramai pai kha no makhana hingka ko kaisa ka sramai tongo saklamni papa cameraman hingke so finally guys ikono no makhana ani laddu aro koita sram kai ko no makhana koita 6 7 8 9 ta roka khana hingke ko baksa chikon baksa kotor ngai thangka hingka norok wasi pono mahai roka sramai saya ko kai norok no ko sramai sai nai di thogu kai norok tini ni an video bahai nangjaka comment khaisadi hingke tini sujak an video ro no mothak sinai kai norok bahai na hai malai next vlog ko jotno bye bye।